Mo ningon, labaw gihapon ang lolong is flop lang gihapon nanuman. Labaw ratings gihapon sa GMU crime nanuman. Labaw ratings mana. Kay bao ka ng labang ratings gihapon ang lolong, moro gihapon FPJ'S Batang Quiapo lang gihapon, moro gihapon labaw mana. Unsa naman di ay kanang GMU crime, moro gihapon. Unsa man teleserye flop. Wa kabantay ka na? Lason nimo. Unsa pa sabot nimo? Na di man nabang kuana. Moro gihapon ratings ang gihapon. Labaw lang gihapon. Hindi, nga sama natong Dagway. Kagigan kong sa Mandawi City, Lasyon, Karkar City. Tutila isa sa Kamutis. Ug sa Poro isa sa Kamutis. Napay Malitbog sa atong LEYTE. Dagan pa mga lugar. Kamong vlog. Sunod, ay kabala kahapit na may napos ang lulong. France of Fortune Notice. Nimo banga nimo GMU nimo. Sus. Kadagway nimo, puros kag Loloy nimo. Ay mong babae, Lalay. Ang lalaki, Loloy. Ikumpara ni mong Dagway, imubot imong pasabot. Lolong is flop, murag gihapon, Batang Quiapo. Murag gihapon sa mandiay. Bukod-but man nimo. Goodbye.